Neobični kanal i nova epizoda. Biće to jedna totalno opuštajuća, relaksirajuća epizoda sa radnim naslovom, verovali ili ne, ali da, tako je. Materijal je preuzet iz kolekcije Politikinih zabavnika i njegove legendarne rubrike Verovali ili ne. Malo ćemo se i nasmejati i začuditi iz svih ovih verovali ili ne istina. Pa da počnemo. Verovali ili ne, s ljudskog tela svakog dana otpadne 500 miliona ćelija kože. Vilin konjic ima 6 nogu, ali ne ume da hoda. Eto, džaba Vilinom konjicu noge. Theodore Roosevelt bio je prvi američki predsjednik koji je leteo vazduhoplovom 1910. godine, iz koga umalo nije ispao dok je mahao posmatračima iznad St. Louisa u Mizuriju. Znači, nije Biden jedini koji pravi gafove. Verovali ili ne, borbe cvrčaka, običaj koji se pojavio pre 1000 godina za vreme dinastije Tang, i dalje se ponekad održavaju u Kini. U Ripleyevoj zbirci nalazi se više od 100 pravih osušenih i smanjenih glava. Ovo je malo ovako bizarno. Zelma George mogla je da piše unapred, unazad i naopako s obe ruke u isto vreme. Ovo je baš da se čovjek začudi, prosto ne možeš ni da zamisliš kako to izgleda. Kako njeno pisanje izgleda. Kada se Superman prvi put pojavio u stripu 1938. godine, nije mogao da leti. Ovo je smešno, jeli? Superman koji naleti, prva pojava u stripu. Možda je mogao brzo da trči. Crni panter nije naziv za životinjsku vrstu, već za bilo koju veliku mačku sa crnim krznom. Verovali ili ne, ali lik Jode iz Ratova zvezda delimično je napravljen po liku Alberta Einsteina. Evo ga sada jedan zglavkar akrobata, u pitanju je pauk Cebrenus rehenbergi, koji živi u Maroku i beži od opasnosti tako što pravi niz zvezda kroz pustinju. Pravi akrobata, možemo reći i gimnastičar. Student iz Alabame, Cameron Brantley Rios, 3 puta dnevno tokom 30 dana jeo je obroke koji su sadržali insekte. Znači, Camerone, hvala ti na pozivu za doručak, ručak i večeru. Li Yanji iz kineske provincije Shanxi upamtila je svih 220.000 odrednica Oksfordskog englesko-kineskog rečnika. Ovo malta ne može samo Li Yanji. Kopi Joss je indonežanska kafa koja se služi sa parčetom vrelog uglja ubačenim u nju. Ne znam kako bi tu ovi što drže do higijene reagovali. Teško bi popili Kopi Joss. Reč almost, u prevodu znači skoro, najduža je reč u engleskom jeziku u kojoj su sva slova poredana abecednim redom.
Znači u engleskom nema poretka abecednog reda u rečima, nego zbrka. Daniel Kiš iz Montebella u Kaliforniji je slep, ali koristi eholokaciju za snalaženje u prostoru. Čovjek vjerojatno osjeća svaki šum. Jedan golub uvežban za duge letove skrenuo je 5000 km sa kursa tokom trke koja je počela u Francuskoj i završio je na ostrvu Svetog Eustahija na Karibima. Znači, ovaj golub se malo izgubio. Međunarodno udruženje sakupljača cigala, fascinantno udruženje, zabranjuje svojim članovima da se bave kupovinom ili prodajom cigala. Znači, cigle može skupljati samo poklonom ili da ti padne na glavu. Stuart Barrell iz Rolija u Engleskoj podigao je teg težak 22 kg 522 puta za 1 sat. Sad tu ovi bilderi bi mogli da kažu da li je to nešto za verovali ili ne, ili oni mogu 523 puta možda. Ali Stuart Barrell je to uradio, podigao teg težak 22 kg 522 puta za 1 sat. Ogrlice za pse sa bodljama nastale su u staroj Grčkoj, gde su bodlje služile tome da pseći vrat zaštite od vukova. Znači, vuk je tada tamanio pse. Obična domaća muva zuji u F ključu, verovali ili ne. Znači, muva je muzičar, ali iritantan muzičar, priznaćete. Lovac na krokodile Steve Irwin bio je vlasnik Darwinove kornjače, ljubimca Harriet, sve do njene smrti 2006. Darwin ju je pokupio na ostrvu Galapagos 1835. Kada je bila veličina oko 22 cm. Znači, kada je umrla 2006. bila je kao mala kamp kućica, a imala je, sad ćemo izračunati, 171 godinu. Dosta. I Harriet je verovatno rekla dosta od mene te 2006. Haljine od hartije za jednokratnu upotrebu bile su nakratko u modi 60. godina 20. veka u Londonu i Njujorku. Verovatno je problem bio kada neko pripali haljinom. Mnogi avioni ne mogu da uzlete na temperaturama preko 48 stepeni Celzijusa, jer je vazduh tada manje gust, a sila uzgona nedovoljna, pa je avionu potrebna izuzetno duga pista. Kod nas su temperature 40 samo. Jedna prodavnica brze hrane u Oregonu, Sjedinjene Američke Države, prodaje hot dog težak 56,7 kg koji se sprema 3 sata i košta $1000. Dobro je to fora. Mislim, ko bi kupio hot dog težak 56,7 kg za $1000? Ali kao fora i što se, eto, privlačno. Ako si klinac i slaviš rođendan, recimo. Zloglasna rečenica Luk, ja sam tvoj otac iz serijala Ratovi zvezda zapravo je pogrešno navedena. Originalan tekst glasi ne, ja sam tvoj otac. Po meni bolje što je neko pogrešio
Luki, ja sam tvoj otac. Zvuči zanimljivije. Na mesecu postoji internet velike brzine. Šta čekamo? Prijatelji neobičnog kanala, šta čekamo? Ajmo na mesec. Rabarbara raste toliko brzo da to možete da čujete. Znači, čudesna biljka. Baš ću pitati u nekoj cvećari da li imaju rabarbaru. Mladunci Irvasa, stari samo jedan dan, već su brži od olimpijskih sprintera. Sprinteri. Prirodi je znači brzina prisutna posle samo 24 časa. David Tay, čelista na univerzitetu John Hopkins, komponuje muziku za mačke. Evo ko ima mačke kao kućne ljubimce, neka se obrati Davidu Tayu. On im komponuje muziku. Arktički vukovi počinju da drhte od hladnoće tek kad se temperatura spusti ispod -70. Svaka čast arktičkim vukovima. Kad dođe zima, voleo bi da imam to što oni imaju, da drhtim od hladnoće tek kad se temperatura spusti ispod -70. Znači, račun bi mi bio za grejanje, to je struju, 1.500 dinara u zimi. Kobe Bryant mogao je da promaši 9000 slobodnih bacanja zaredom i da i dalje ima bolje ukupne rezultate u slobodnim bacanjima od Shaquilla O'Neala, nekada saigrači. Podatak je zaista duhovit, odnosno Shaquille O'Neal i slobodna bacanja, nebo i zemlja. Godina 1929. Jack Huff izneo je svoju majku na stolici vezanoj za leđa na vrh planine LeConte u nacionalnom parku Big Smoke Mountains, prevalivši više od 11 km za 5 sati. Koji je bio motiv? Verovatno je njegova majka obožavala pogled sa te planine. Svaka mu čast za ovaj čin. Iako je duga svega 2 mm, biljna vaš Rhopalosifum maidis često putuje po 1000 km od Teksasa do Illinoisa, Sjedinjene Američke Države, u potrazi za hranom. Eto, biljna vaš pređe 1000 km da bi papala. Koale imaju otiske prstiju nalik ljudskim. Znači, ovo je krimosima u Australiji veoma zanimljiv podatak. Kineska fabrika cipela Kang napravila je električni automobil u obliku cipele. Na njega je utrošeno 5 volujskih koža, a može da pređe oko 500 km s jednim punjenjem baterije. Znači, auto u obliku cipele. To je kao u crtanom, koji se zvao Cipelić, ako se ne varam. Tamo negdje 90-ih. Umetnik Justin Crow napravio keramičke posude koristeći pepeo od 200 preminulih. Ovo je baš morbidno i bio sam možda nekad razmišljao o toj kremaciji, ali da završite u keramičkoj posudi ne ide. Nekako ne ide. Više zlata sadrži tona mobilnih telefona nego tona rude zlata. Znači, skupljači mobilnih telefona nisu naivni. Adriana Lewis iz Muskegona u Michiganu drži rekord u dužini jezika 13 cm. Znači, kad Adriana se plazne, to je kravata. Od 1990. godine
Travis McNeil iz Wolutvilla u američkoj državi Indijani skuplja lutkice sa likovima iz crtane TV serije Simpsonovi. Do sada ih ima 3444, a dobio je nadimak Bart. Sada već možda ima i mnogo više lutkica i nadimak Homer. Plavi kitovi kao ljudi mogu da pocrne na suncu. U njihovoj koži postoji pigment koji štiti od ultraljubičastog zračenja. Eto, za razliku od čovjeka, plavi kit ne mora da se maže i packa. Uputstvo za američke poreznike sadrži postupke o porezivanju i nakon nuklearnog rata. Znači, fascinantan podatak, pa se zamislite malo da li je moguć ili nemoguć nuklearni rat ako američki poreznici će biti porezovani i nakon nuklearnog rata. Da bi se napravila jedna bombonica poznata kao Jelly Bean, potrebno je 7 do 21 dan. Znači, unikatna bombonica Jelly Bean. Prijatelji neobičnog kanala, to bi bilo sve od verovali ili ne. Eto, jedna relaksirajuća, opuštajuća epizoda u ova vrela i smutna i dalje vremena. Razne krize se takmiče koja će brže da dođe na red. Ali naše je da odemo u neki svoj svet gde je sve na mestu i gde su sve ovce na broju. Pozdrav do neke naredne epizode. Želim moja malenkost Kukić Bojan koji je odgovoran za epizode neobičnog kanala. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Do tada budite dobro i vedro nasmejano. Samo pozitivno, molim vas. Doviđenja, prijatno.